내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenos días, hermanos. Realmente, por gracia de Dios estamos aquí, ¿no? Solamente Él nos permite llegar a la hora para poder alabar su nombre, ¿no? Es muy hermoso el poder cantar, el estar entre los hermanos y así avanzar, ¿no? Pero lo más hermoso es el poder escuchar la palabra del Señor, esa palabra tan pura y verdadera que nos puede dar, la cual nos permite el avanzar, ¿no? Si escuchemos siempre con atención las palabras que vienen a través del siervo, ¿no? Porque Dios usa como instrumento también. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 444 del himnario antiguo. Himno 444, comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, sus gozos me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Ya sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. La segunda estrofa dice, ¿no? Soy libre de pena y culpa. Su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma. Con Él es tan dulce vivir. Una hermosa estrofa, ¿no? Él realmente ha muerto por nuestros pecados. Él nos ha salvado así de la muerte. Sí, ¿no? Realmente Él nos ha dado la vida eterna por su sacrificio. Solamente por Él, ¿no? Podemos estar aquí escuchando la palabra. Porque es como dice, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Entonces Cristo quiere escuchar la palabra de Dios, ¿no? Su Hijo mismo. Nosotros ya somos uno con Cristo. Él nos ha permitido esa gracia. Por eso el Hijo quiere escuchar mucho del Padre, aprender toda su sabiduría y todo su amor, ¿no? Es muy necesario el poder escuchar la palabra. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 284. Himno 284. La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz. La paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz. En cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un trono alegre tendremos de Cristo en Navidad. De Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al morar que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo diremos, y hallamos en el favor. Hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad y nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. El coro dice eso, ¿no? Dice, no, en el principio Dios creó los cielos y la tierra estaba desordenada y vacía, y la oscuridad estaba sobre la faz del abismo, dice, ¿no? Pero ¿quién vino? La luz. Y esa luz es el mismo Cristo, ¿no? El cual viene a nuestro corazón, a nuestras vidas. Cuando nosotros estábamos perdidos en el mundo, en destrucción, a punto de perdernos, ¿no? Él vino y nos dio su luz para que nosotros podamos ver mediante Él, con sus ojos, podamos recibir de Él, ¿no? Él es la luz del mundo, dice. Nadie viene al Padre si no es por Él, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y ese amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré, gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Una hermosa alabanza, ¿no? Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios. Todo lo que vemos, todo lo que somos, nos habla de Él, de su presencia, de que Él está con nosotros. Él es Emanuel, ¿no? Dios con nosotros. Así también Él quiere que nosotros nos acerquemos a Dios, solamente mediante Jesucristo. Aceptemos la palabra de que Él ha muerto por nuestros pecados en la cruz, ¿no? Sufriendo y padeciendo por nuestros dolores. También, ¿no? Pedimos a los hermanos que puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo de silencio. Yo acabo de hacerlo, ¿no? Estaba sonando. Pero también podamos poner los celulares en modo de silencio, ¿no? Para que no interrumpa la prédica al momento de escuchar, ¿no? Si también alguno tiene alguna necesidad de ir al baño o también algo que hacer, ¿no? Puede hacerlo ahora y así escuchar con atención para que también recibamos ese alimento, el alimento espiritual que nuestro espíritu necesita, ¿no? El espíritu que Dios nos ha dado. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 458. Himno 458, junto a la cruz. Junto a la cruz, oh, murió el Salvador, por mis pecados clamaba al Señor. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria. Junto a la cruz recibí el perdón, limpio su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz, a su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed, a su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor, allí te espera Jesús Salvador, allí Dios te el amor, A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla Jesús me salvó. A su nombre gloria. Jesucristo nos ha salvado, ¿no? A su nombre gloria. Él es Rey de reyes, Señor de señores, por los siglos. Y Él nos permite, ¿no? Gozar también de todo lo que Él nos, de todo lo que Él tiene para nosotros. Su paz, su amor, su paciencia, toda su bondad, ¿no? Aunque de nosotros nada bueno sale, pero Él, con su infinito amor, nos da todo lo que nosotros necesitamos, incluso más, ¿no? También así saludamos, ¿no?, a los que nos están escuchando mediante las redes sociales, Facebook, YouTube, también por Zoom, puedan conectarse, ¿no? Puedan también pasar el link a esas otras personas, ¿no?, que también necesitan y quieren escuchar la palabra. Pero es mejor aún que los hermanos estén reunidos y escuchando juntos la palabra, ¿no? Así como hermanos, ¿no?, juntos escuchando la misma palabra del Padre mediante los siervos, la cual quiere transmitirnos para nuestra vida. Y así compartiendo entre los hermanos también, seguir avanzando conforme a lo que Dios nos permite, conforme al mundo de la fe, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 211. Himno 211, Tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz en mi desgracia y mal tenaz, conflicto grande siento en mi Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión venció y a toda oposición. Ya pertenezco solo a ti, Cordero Tal como soy o tal como somos, Dios nos ama y Dios nos espera. Siempre estemos abiertos al corazón hacia Él, ¿no? Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos. Muy buenos días, hermanas. Esta mañana vamos a invitar al diácono Alberto, quien va a orar por el servicio dominical. Y también voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, aquí adelante hay espacio, por favor, si pueden pasar. Adelante, diácono. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre, te damos gracias en esta hora. Por medio de su gracia estamos reunidos delante de usted. Señor, bendice a cada hermano, hermana. Y también tenga misericordia de cada uno de nosotros, para que nosotros en esta mañana podamos recibir su corazón. En la época de Lot no había un justo, por eso tenía que destruir, Señor. Realmente nosotros deseamos en esta mañana que usted pueda sembrar en nuestro corazón y pueda levantar ese corazón como conforme al corazón de usted que usted desea, Señor. Mucho tiempo estamos escuchando la palabra de usted, tal vez como una teoría nada más, Señor. Por favor, que cada palabra que escuchemos podamos aplicar en nuestra vida y también vivir la palabra que esta mañana también vamos a escuchar para toda la semana, que con esa palabra y podamos practicar, Señor. Realmente la esposa de Lot no podía oír la voz de usted, por eso, aunque le había dicho que no mira hacia atrás, pero ella mirando atrás solo se quedó estatua de sal, Señor. Señor, por favor, deseamos que usted abra nuestro oído para oír la voz de usted. También nuestro corazón que pueda estar lleno de Espíritu Santo, Señor. Así como Esteban estaba lleno de Espíritu Santo y negociaba muy bien el Evangelio, Señor. Hay mucha gente que continuamente, hoy por hoy, negocia muy bien el Evangelio, Señor. Por favor, Señor, deseamos que en esta mañana todos con un solo oído para oír la voz de usted. También que podamos transmitir a mucha gente quienes están esperando la palabra para poder recibir, Señor. Gracias por habernos reunido en esta mañana y también envía a los hermanos y hermanas para que puedan llegar aquí para escuchar tu palabra. Hay algunos que están apartados, Señor. Tenga misericordia de cada uno de ellos, Señor, para que puedan llegar hasta aquí, Señor. Dios, estamos agradecidos porque usted nos ha salvado y nos ha librado con su sangre, Señor. También deseamos, Señor, este amor verdadero que hemos recibido, Señor, hoy también podamos compartir como a muchas personas, Señor. Gracias, Dios. Queremos encomendar el culto de esta mañana en tu mano. También el pastor quien va a predicar, deseamos que usted le dé su gran gracia, su gran bendición, para que continuamente por medio de él podamos recibir su voluntad y su corazón. Gracias, Dios. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta mañana, ya los hermanos, quien desea compartir su testimonio. Adelante, hermano. Sí, hermanos, buenos días nuevamente, ¿no? Sí. Quería compartir, ¿no? Eclesiastés 4, Eclesiastés 4, versículo 9, ¿no? Dice, ¿no? Mejores son dos que uno, porque tienen mejor paga de su trabajo. Porque si cayeren, el uno levantará a su compañero, pero ay del solo, que cuando cayere no habrá segundo que lo levante. Cuando yo era niño, ¿no? Yo siempre No sé, tenía mucha desconfianza. No hablaba, era muy solitario, muy callado. Creo que por eso me hacía mucho bullying. También era muy pequeñito. Ahora soy grande, ¿no? Gracias a Dios. Pero tal vez Dios tuvo misericordia de mí. Pero yo era de los más pequeños, el segundo. Y siempre sentía que me pegaban, que me hacían bullying. Yo era muy desconfiado. En mi familia también había muchas riñas, peleas, siempre habían gritos. Yo solamente así escuchaba y miraba, ¿no? Y miraba a todos con desconfianza. Ah, ellos son así, ellos se van a aprovechar de mí, van a ser malos conmigo. Tenía mucho resentimiento. Y siempre vivía, ¿no? Estoy solo, así. No hay nadie que me entienda, no hay nadie quien pueda compartir mi corazón. Aunque era pequeño, ¿no? Pero tenía mucho dolor en mi corazón. Pero hoy en día, ¿no? Veo cuán importante es el seguir la guía, el buscar a Dios. Y Dios hace, ¿no? Los amigos de verdad, los amigos con cuales uno realmente puede compartir el corazón, puede acompañarse y seguir adelante, ¿no? En la iglesia a veces para predicar también manda, ¿no? De dos en dos manda. Es algo muy bonito, ¿no? A ver, aunque uno quiere ir solo, ¿no? Pues el otro no me entiende, no sabe cómo quiere que yo haga. Pero es mejor compartir, ¿no? El corazón, y mejor entre más, ¿no? Recién, ¿no? Fuimos a Uyuni con mi esposa, con los hijos más, ¿no? Con la familia. Nosotros estamos entrenando a nuestros hijos, ¿no? Para el campamento de Perú, porque de aquí hasta Uyuni son 6 horas, ¿no? Y decimos, ¿no? Tienen que irse preparando, aunque son tan pequeñitos, ¿no? Pero aún así, vamos, ¿no? Y estando allá haciendo un poco de labor social, ¿no? Recogiendo la basura también veía, ¿no? Cómo también se une el corazón para avanzar, cómo podemos unirnos, ¿no? Y así también predicar la palabra y que también el mismo Uyuni, ¿no? Se pueda hacer una avanzada o avanzar con la iglesia también allá, ¿no? Realmente también podemos decir, ¿no? Ah, yo viajo aquí y hay iglesias. O también fuimos a Sucre, también hay iglesias. O vamos a Lima, hay iglesia. Ahí están, ¿no? Nuestros hermanos por la fe. Ahí estamos todos, ¿no? Alguna vez a mi mamá también le dijeron, ¿no? Ah, yo, mis hijos ya se fueron, ya se casaron, así. Pero le decía, ¿no? Ah, en la iglesia tiene hijos, tiene hijas, tiene nietos, tiene todo, así. Wow, sí. En realidad no estamos solos, ¿no? Dios, en su infinito amor, al hacernos sus hijos, nos da ese amor, ¿no? Así cualquier situación que pasemos o dificultad, no estamos solos. Abramos el corazón hacia otros. La misma situación o dificultad que están pasando unos, también la pasaron otros. Rescatar, ¿no? Traer ese mismo corazón y que esa paz podamos compartirla. Porque así es también, ¿no? Dios nos da un regalo tan hermoso que es su salvación, un regalo que es estar aquí. Y como un regalo, alguna vez pastor decía, ¿no? Cuando un niño tiene un regalo, quiere mostrárselo a todo el mundo. Ah, miren, tengo un regalo, así, tengo mi juguete, tengo mi dulce, ¿no? Pero así también, ¿no? Podamos compartir ese regalo con otras personas. Tenemos la salvación mediante Jesucristo, mediante su palabra, mediante su sacrificio. Y eso también compartir, ir juntos y compartir esa palabra. Por eso, ¿no? Esta palabra que dice, mejores son dos que uno, porque tienen mejor paga de su trabajo, porque si cayeren, el uno levantará a su compañero, pero ay del solo, que cuando cayere no habrá segundo que le levante. Hasta aquí, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias por el testimonio y por la gracia de Dios. Dios nos permite, ¿no?, un tiempo muy precioso en nuestra vida y también, ¿no?, permitir llegar aquí a la iglesia, ¿sí? Los hermanos que están escuchando en las redes sociales, les invitamos a que puedan pasar por aquí, juntos a escuchar la palabra, tener la comunión. Amén, hermanos. Hay muchos hermanos, sí, que se conectan, ¿no? Por Jerusalén Radio en Bolivia o las redes sociales también. Les invitamos. Esta mañana, entre los hermanos, ¿quién más desea compartir su testimonio? Adelante, diácono. Buen día, hermanos. Tal vez último rápido he salido para testificar. Capaz me ganan todos por eso. Antes quiero ver Romanos capítulo 8, versículo 37. Romanos capítulo 8, versículo 37. Antes en todas estas cosas somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. En esta palabra dice que antes, o sea, somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó, dice. En este año 2023 tuve bastante como problema, dificultad, ¿no? Pero yo digo que muy bien, ¿no? Porque por medio de estos como problemas, situaciones que ha pasado, podía ver de que Dios me ayudó, así. Tal vez algo con alguna persona mala, tal vez me metí, algo así pienso, ¿no? Porque una vez estaba escapando con la otra, estaba haciendo escapar a las 4 de la mañana, ¿no? Y hay muchas cosas que no puedo contar, pero todo 2025, 2023 me ha hecho prosperar Dios. Eso podía sentir. Un día también me han despedido de mi trabajo. Y me dijo, cuando me estaban despidiendo de mi trabajo, ya habían despedido una sección, otro. Entonces uno me dijo que tienes que humillarte, me dijo. Yo le dije, entonces, si yo me humillo, ¿qué harás tú? Le dije. Nada. ¿Para qué me humillo entonces? Le dije. Para eso ya, si tú no vas a hacer nada, no hace falta. Entonces, pero ¿por qué no te humilla como la fulana? Está llorando. Si es su caso, pero mi caso no. Porque yo, según pensaba, ¿no? De que ya finalmente yo le respondí, Señor, si mi dueño quiere que me vaya de esta empresa, me voy. O sea, así yo le dije, ¿no? Si mi dueño quiere que vaya, me voy, no tengo problema. Me veo que ya no puede hacer nada ya. Ando a trabajar, no puedo. Descargo todo, me voy. Entonces de repente ya otra cosa sucedió, y entonces de repente así me otra cosa. Y según mi plan no estaba nada, ¿no? Pero Dios me ayudó, ¿no? Hablé con el dueño de la empresa, ¿no? Yo le dije, Señor, ¿tú me quieres votar? Le dije. ¿Por qué? Me dijo. Por esto. Agarró el celular, dijo que por esto. No, nada. Entonces me estaba, después de andar a trabajar, me dijo, entonces volví, ¿no? Y el señor que me dijo que me humillara también, me gritó, entonces yo también le grité. Voy a salir, ya salga rápido, me dijo. Me veo que Dios me ayudó, eso podía sentir. Si Dios no hubiera ayudado, nada, pues claro, ahora hubiera estado llorando, pienso yo. Porque aquí esta palabra dice que ante estas o sea, somos más que vencedores, dice. Entonces me veo que en todo he vencido, así podía triunfar. No era nada fácil, pero difícil. Como Dios me ayuda, porque, por ejemplo, a veces yo salgo, me levanto y digo, hoy está lloviendo, pero yo vendo helado, pues por eso no tiene que llover, ¿no? Pero tengo que pensar de que no va a llover, pues, hoy tengo que vender mejor, así pienso, ¿no? De verdad estoy vendiendo mejor. Un día estaba llegando a mi casa, pero era raro, hace el viernes o semana pasada, mi casa se había inundado porque se había mandado la lluvia con todo siempre. Pero yo vi que todo barro, porque yo vivo allá, por allá abajo vivo, pero estaba todo barro. Pero donde yo estaba parqueado, donde estaba vendiendo helado, estaba soleando. Era como, ¿cómo se puede decir? Dios me protegió, porque yo tenía cajas cargadas, estaba seco. Pero yo vi que aquel lado está lloviendo grandemente y cuando estaba por cruzar y cuando más en la noche llego a mi casa está inundado todo, pero yo feliz, en lugar de mi trabajo está soleando y yo vendiendo feliz. Dios me hace ganar mucho dinero. Me ha prosperado grandemente, eso puedo sentir. Porque si no hubiera conocido este evangelio, no hubiera dicho nada, ¿no? Pero por conocer este evangelio he triunfado en el año 2023. Año que viene yo creo que será grandemente, así pienso. Porque Dios aquí dice que, claro, muchas veces no creo yo en la palabra, pero aquí dice que antes bien en todas somos más que vencedores por aquel que nos amó, dice. Si nosotros realmente vivimos para el evangelio, como nuestro corazón conectamos, podemos ser más que vencedor. Pero si no, mucha gente dice que no se puede, dice. Pero tiene que conectar exactamente, ¿no? Porque nosotros tenemos un celular, allá está una impresora, tiene que vincular exactamente. Vincula bien, sale bien la factura. No, nunca sale. Yo pienso que la iglesia es así. La iglesia, si nosotros recibimos ese corazón de la iglesia, mandamos a otro lado, cualquier cosa va a triunfar. Pero si no podemos hacer, nada podemos hacer. Vamos a ahogarnos en nuestra mente, nada más, así pienso. Pero Dios, así, en este año, gracias a Dios, me ha prosperado grandemente, en todo, ¿no? Y también mis chicos, aunque no le digo, pero corriendo se escapan a la iglesia. Deseo que ellos también sean los mejores siervos del mundo, así pienso. Porque ellos también, yo creo que no tienen la capacidad para pelear en este mundo, porque difícil es para mi punto de vista pelear. Porque como yo vendo, algunos señores dicen, no quiero, dice. Entonces, por un heladito yo he vendido a una señora que estaba pasando, por pena he vendido. Casi no sé vender, pero, ay, que lleve, ¿no? Vio la señora, se enojó, me dijo que no, a vos no te puedo hacer correr, a otro le hice correr un montón, me dijo. Yo dije, está bien. Pero domingo, pastor estaba predicando, estaba escuchando, cómo al hermano le estaba aconsejando, todo así, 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 así. Entonces yo dije, está bien. El vaso siempre está abajo, la botella siempre está arriba, puede recibir. Entonces, bajando, bajando, le gané, ¿no? La señora al final se calmó, me compró, finalmente me dijo, tú eres bien astuto. Desde hoy te voy a controlar, porque a nadie, hasta el superior, le he hecho correr, pero a vos no te he hecho, no te he podido hacer correr, me dijo. Por eso me dijo que eres astuto, pero no por mí, ¿no? Sino que Señor me ha dado su gracia. Por eso yo creo que si nosotros confiamos en Dios y creemos en la palabra de Dios, triunfaremos cualquiera que sea nuestra situación. Muchas gracias. Sí. Sí, muchas gracias. Voy a invitar a la hermana Adriana Zavala, por favor, quien también va a compartir su testimonio. Gracias. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas, toditos. Yo en estos momentos me encuentro bien de miedo, ¿no? Porque no salgo yo fácilmente de este lado. Pero ¿qué puedo hacer? Dios me permite así, ¿no? Y yo puedo agradecer de mi salvación, ¿no? Ahora puedo decirles, ¿no? Cómo yo, en qué tiempo me salvé, ¿no? Yo no sé, verdaderamente no sé leer, no he entrado a la escuela, no sé cómo, qué fecha, cómo, ¿no? Pero Dios me ha dado esto. He aprendido poco a leer mirando la Biblia, ¿no? Entonces yo cuando vine aquí no podía entender la palabra para nada. No podía entrar a mi corazón porque siempre decía, yo tengo pecado, tengo pecado, tengo pecado, toda mi vida era eso. Iba también a otra iglesia, ¿no? Antes, para poder, pero tenía muchos problemas, muchas dificultades de verdad. Por eso busqué una iglesia, ¿no? Pero donde me decían, usted tiene pecado, rodíllese, pide perdón. Yo lloraba, pedía perdón, pero tenía unas dos cosas en mi caso, ¿no? Que yo no podía olvidar, no podía sacar. En vano lloraba todos los domingos, ¿no? Me hincaba, lloraba. Dios, no tengo perdón de Dios, decía al final, ¿no? Porque lo único era mi problema, que dejé mi hogar, que dejé mi familia, me dejé a mi esposo, ¿no? Entonces yo decía, no, no tengo perdón de Dios, ¿qué hago yo aquí? Así lloraba, ¿no? Pero por la gracia de Dios, un año entero yo he sufrido en esta iglesia para salvación. No podía encontrar la salvación, no entendía la palabra, no me entraba a mi corazón. Venía los domingos, no podía recibir eso. Entonces ha habido un campamento mundial en Lima. Fui yo ahí, solita nomás también había ido, ¿no? No había ido mis hijas, nadie, ¿no? Entonces yo no sabía cómo voy a ir. Solo decía, Dios, si tú me permites, llegaré allá al campamento. Si tú no me permites, me regreso de Desaguadero. Así, con ese corazón fue, ¿no? En Desaguadero llegué, no había nadie, ¿con quién voy a estar? ¿Cómo voy a estar? Mi pensamiento, que siempre es, me regreso. Así era mi corazón. Entonces, encontré a una hermana que es mayor, no está en estos momentos aquí. Ella me dijo, hermana, ¿vas a ir? Quiero ir, pero no he comprado ni pasaje ni entrada, no había comprado yo nada, pero quería ir. Vamos, hermana, allá deben estar las movilidades, vamos. Bueno, pasamos la frontera a la inmigración de aquel lado, entramos, salimos, vamos. De verdad que los flotas habían estado parados ahí, ¿no? Llegamos, había estado la, ahora que es evangelista, ¿qué se llama? De Cochabamba que llegó. Sí. Él, ¿no? La evangelista Hilda, ¿no? Su esposo más que todo. A él le ha dicho, ¿hay pasaje? ¿Quiere ir la hermana? Sí, la hermana me lo charló, ¿no? Sí, hay uno. Gracias a Dios, dije yo, voy a ir a Lima a conocer. Vámonos, llegamos allá. Yo pensé que con alguien de las hermanas voy a hablar de otras cosas. Me van a preguntar de otras cosas cómo soy, pero no era. Lo único era de la iglesia. ¿Cuándo llegaste a la iglesia? ¿Cómo te está yendo? ¿Cómo estás? Todo era de la iglesia. Yo no sabía cómo responder porque yo no había recibido la salvación. No entendía bien. Ah, sí, sí, entiendo bien, sí. Todo era así para mí. ¿De dónde es usted? Bolivia. Qué bueno, Bolivia, decían, ¿no? Entonces, ahí, con una hermana, no sé de dónde era una hermana, me dijo, me ha compartido, ¿no? Ella me dijo, desde hoy vas a ser salvo, desde hoy vas a adelantar todo, me dijo. Hay como un calor me ha entrado a mi corazón, ¿no? Mas antes tenía miedo, así salir a comunión, testificar, no me gustaba. Siempre decía, hay tanta gente que son, siempre me van a mirar. Ah, ¿quién había sido? Ella había sido su madre tal, así. Ese miedo tenía yo, ¿no? Entonces, en ahí, a mi corazón me entró como un fuego. Yo nunca había sentido eso, ¿no? No sé si otros también, cómo recibirán la salvación. En ahí era como un pajarito que quería volar, volar y volar, decir, ¿de dónde Dios me sacó? Realmente, ¿quién era yo? ¿Cómo era yo? Una mujer perversa, quizás no hay como yo en aquí, ¿no? Pero yo era tan mala que había abandonado a mis hijas, a mi familia, ¿no? Ese me dolía harto. Pero gracias a Dios, ahora soy muy feliz. Puedo llorar por la alegría, puedo estar de verdad de alegría, todo lo tengo. Gracias a Dios, gracias a mi Padre, digo, ¿no? Que me dio la salvación tan grande gratuitamente, que me encuentro feliz, todo lo que quiero me da Dios, ¿no? Me da un don que puedo luchar. Tengo mis hijas a mi lado. Dios me lo tiene a todas mis hijas, a mi familia. De verdad doy las gracias a Dios. Soy muy contenta y muy feliz. Puedo contarles mucho más, muy grande. También tienen unas disciplinas el Dios, ¿no? Si tú no lo haces caso, si tú no haces lo que los siervos te dicen, también tiene. También yo también bese. A mí también mis discípulos, ¿no? Yo siempre decía, no, ¿por qué me pasa estas cosas? Soy su hija de Dios, ¿por qué? Pero no es así. El mal que viene para nosotros es para que reflexionemos, para que meditemos todo esto, ¿no? Por eso estoy muy agradecido que esa va a ser la hora. Yo hasta aquí puedo testificar. Muchas gracias por haberme escuchado, hermanos y hermanas. Sí, muchas gracias. Dios nos ha permitido escuchar los testimonios. Esta tarde también hay culto, ¿sí? Les invitamos a que participen y compartan también su testimonio. Amén, hermanos. Yo pienso que esta semana Dios ha permitido que todos recibamos la gracia, ¿cierto? Con la visita de pastor y las diferentes actividades. Aunque hay trabajo, aunque hay diferentes ocupaciones, pero Dios nos permite escuchar, participar. Y a través de la palabra llega, ¿no? La esperanza, la fuerza en el corazón, hermano, ¿sí? La dificultad siempre hay, pero el trabajo de Dios es tan especial que calma nuestro corazón, hermanos, ¿sí? Esta mañana, hermanos, antes de pasar a la prédica, también quiero invitar al coro Nueva Alegría. Van a cantar 2 alabanzas. Proclamaré a todo el mundo, himno número 21, y el himno número 23, Dulces Melodías Cantaré. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Dulces melodías cantaré, alabanza. Alabanzas al Señor, no temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, muchas gracias, hermanos. Antes de invitar a Pastor, vamos a ver un video, ¿sí? Este video es un video de cómo se ha avanzado con la visita del pastor Jung Park, ¿no? Recientemente se ha tenido. Entonces, todos juntos vamos a ver. Amén, hermanos. Adelante con el video, por favor. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Adelante, pastor. Sí, sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, sí. Pacha ñawrisaq kay chay lunesmanta chay Abraham nisqa vistinpi hina nisqa ama manchikuychu noqa kani escuduyki galardonniykipis kanqa hatun. Abraham kutichisqa Señor, imatataq qan qowanki? Ajinata qowankiman chay chanta chay mayordomo wasiymanta chay Damasceno nisqa Eliezer nisqa. Nillasqataq Abraham, rikhuy mana qowankichu chay prole nisqata kaypi imataq pitaq kanman herederoy uj esclavo hina nacikuq wasiypi. Chanta jamusqa payman palabran Jehovajta nispa mana kayta qosonqachu kayta kay wawayki qampata pay heredaspa kanqa. Chanta pusasqa jawaman nisqa qhawaykunan cielotawan y cuentay yupay estrellasta chay k'anchaykunata yupay atinki chay ajina kanqa descendenciayki. Ajinata creespa kasqa Jehovapi y chay yupasqa kasqa chay justiciamanta. Chaykama ñawirispa kanchis. Qayna karqa culto de despedida hermana Vicky nisqa chay chimpanchispi kay iglesianchispi tiyasharqa. Chanta pay ajinata kawsasharqa. Hermana Victoria nisqa qayna pay wañupusqa uj juch'iy unquymanta. Chaypi pay wañupusqa. Mana noqayku suyaykuchu tuyarispa chayta ajina llakiy kajtin mana entiendey atarqanichu. Chay chaypi tiyan funerarios nisqa. Chaypi cultosta ruwaspa karqayku chay funerariapi wawasnin hermanosnin hermano Adrián, Andrés wawasnin chay khuska kasarqanku chaypi tiyaspa. Chanta chamuspa karqanku hermanosnin, hermanasnin, familian. Chanta pay rispa kasarqa chay familias, vecinos chaypi compartispa karqayku. Chaypi seminarista Iván dirigispa karqa alabanzata. Chay culto chay karunchakunapaj noqayku alabaykuy. Chay chay qaynaqa tukuy tukuy familianmanta karqanku. Mana karqachu ancha askhas hermanos. Chay seminarista Iván sapallan sina ala takikusharqa. Imaraykuchus wakin familiallan kasarqanku. Chaypi compartispa karqayku Romanos libromanta phisqa chaypi. Chaypi compartispa karqayku. Noqapis visitaspa waj waj llaqtasta chay hatun llaqtastapis. Chaypi askha runaswan noqa taripanakuni pobre wajchasmanta pacha qhapajkama askha runasta tarinakuspa kayku. Chaypi noqayku parlarispa paykunawan. Chaypi karqa uj uj runa allin llakiy hina uj ajina miserable nispa. Pitaq aswan miserable pobre? Nuqanchis tal vez piensanchischus uj mana sumaq educación hap'iqtin entonces piensan ignorante kani ah nuqa aswan pobre kani wakillanpis manachu kapun qullqi askha ah nuqa kani pobre llakiypi tarikuni miserable hina tarikuni nispa. Chanta wakinkunapi mana nuqa rikhunichu chay apoyo nisqata chayrayku kay runaspis chanta visitaspa nuqanchis parlarikuspa askha runaswan chay miserable nispa pitaq chay mana kanchu chay esperanza nisqa pitaq aswan miserable hermanos? Qankuna imaynatataq piensankichis imaraykutaq estudianki uj estudiante estudiaspa kan chanta estudiaspapis mana chay mejoray atinqachu chay notay nispa chanta piensan mana esperanzata rikunchu imaraykuchus mana mejoray atinqachu nispa kikillanta chay hich'aspa chay sunqunta llank'aspa imamantataq llank'ana sirven q'aya kikillantaq kanqa q'aya minchhapis kikillantaq kanqa llank'ana mikhuna hinalla chayrayku kay runa aswan aswan miserable hina chanta imallapis faltan chayqa chaypi trabajo llank'aspa chanta q'aya mejoranqa chay ratupi ari manas kapun askha cosas mana estudiarqachu mana educación sumaqtachu hap'irqa nuqa kani ignorante nuqa wich'usaq estudiasaq nispa diapi trabajasaq tutapitaq estudiasaq chanta uj watamantawan certificadosta hap'iqasaq chanta ajinawan pay atin kawsayta tiyay atin sumaq kusikuywan pero uj runa nin nuqa trabajani sumaq llank'an sumaq ruwan q'aya mana kanchu esperanza nisqa ajinata kawsaspa kan kay runa aswan miserableman tukuspa kasan. Imaynataq qankunaman rich'asunkichis imaynatataq rich'asunkichis qankunaman ah walejllachu kasan walejlla ninkichischu kay paqarinpi piensankichischus yuyankichischus q'aya mana cambianqachu kikillanpuni hina kanqa nispa. Ajinata chanta mana esperanzawan aswan miserable hina nuqapis piensani chay culto despedida karqa qayna chanta compartispa karqayku Romanos phisqapi chaypi qhawarisunchis ñawirispa chan Romanos phisqapi ujmantapacha ñawirisaq Romano justificasqa kay fe niqta pasqa hamuwasunchis nuqanchiswan Dios tataman chay Señor Jesucristo ninchik niqta Romanos phisqapi nin justificakuychis wakinkupis piensanku wakin runapis ah nuqa huchasapa kani qhawanpuni imatachus ruwasqanta llullakusqantachus imatachus ruwasqanta chay huchasta kay Bibliapi nin justificakunanchista chaqanchakunanchista imayna imanejta nin fe niqta nin chayrayku tiyapuwanchis chay paz nin chay Dios tatawan chay Señor Jesucristo niqta chayrayku nuqanchispata kapuwanchisña chay sunqunchispi chay paz nisqa chayrayku Dios tata nuqa portakuspa malta chay Dios tata castigawanqa nispa ajinata piensan qankunapis ajinatachu piensankichis qankuna ajina Dios tata ima niwanqachis Dios tata exhortawanqa Dios tata castigawanqa hina chayrayku ajinata hina kay situaciones tiyan pero ñawirispa kay Bibliata chay fe niqta chay Señor Jesucristo kanchis justificasqas justificasqa kanchis chay ajina niqta Señor niqta Dios tata aceptawanchis Dios tata bendeciwanchis noqanchista, Dios tata noqanchista yanapawanchis. Pero wakinkuna mana kanchu chay paz nisqa Dios tatawan, Dios tata noqata exhortawanqa imaraykus noqa sonqoypi tiyan chay maldad, chay tukuy ch'ichikunas, chay laqhakunas, laqhakunas hina tiyan. Chanta manchikuspa Dios tataq ñawpaqninpi. Kay Romanos simi phisqapi nin justificasqa kasqanchista ichari. Justificasqa kasqanchis Jesucristo naqta. Imataq kapuwasqanchis? Imataq kapuwanchis? Chay paz nisqa tiyapuwanchisña. Chayrayku Dios tata aceptawanchis noqanchismanta. Dios tata bendeciwanchis noqanchista. Pero askhas mana creaspa Señor Jesucristopi mana faynin kanchu. Señor Jesucristopi procuran. Imatataq procuran? Chay pazta deseaspa kan. Chaypi tiyapun chay paz. Kikinchu manachu? Diferente mana kikinchu. Tiyapunña. Ujpata tiyapunña. Kay paqarinpi qankuna ima sunquwantaq hamunkichis kay iglesiaman? Dios tatay, noqaypata hina situacionniy tiyan, chay problema tiyapuwan, yanapaway. Ah, Dios tata kasanña noqapi, chari. Ah, Dios tata llank'an noqanchisnaqta, chay salvaspa kan kay kawsayniyta. Chayrayku noqata salvawan kay problemapi situacionpis tiyan. Imarayku Señor solucionaspa kanqa, ichari. Chayman hamuspa kan chay sunquwan. Chanta justificaspa kay fayniqta y chayrayku tiyapuwanchis chay paz nisqa. Imaraykus Dios tata aceptaspa kanchis. Dios tata noqanchista wakinkunas mana creenkuchu Señor Jesucristopi deseaspa kanku. Imatataq munanku? Munayninku tiyan. Munan kayta chay paz nisqa, chay allin qaynapis chay culto despedidapi manapis kay sunqunchis sunqunchismanpis hamuspa karqa allin llaki, hatun llaki, familian, wawasnin, oraspa waqasarqanku, mana atirqankuchu aguantayta chay llakikuyta. Pichupichá creespa kan Señorpi creejkuna, pay Dios tata niqta, Señor Jesucristo niqta, Dios tataq voluntadninta aceptaspa kan, imaraykuchus kay mundota noqanchis saqesunchis. Hermana Vicky, maymantaq, maypitaq kasanman kunan? Maymantaq rinman? Cielo, hanaq pachaman. Dios tataq ladunpi, junta Dios tatawan khuska kasan. Chay ratupi llakikuypis hamun, manaña atinchischu rikhuyta ichari, mana atinchischu parlariytapis, mana atinchischu tinkurikuytapis, pero hermananchis kasan cielopiña. Dios tataq ladunpi, noqanchispis qhipan qhatillasuntaq mana allin unaymantachu. Pitaq kay hallp'a patapi wiñay wiñaypaq kawsasunchis. Ni pipis kawsanqachu. Noqanchispis may yachanchischu mayk'aqchus Dios tata wajawasunchis noqanchista. Noqanchispis ajina chaypi kanqa. Chay funeraria nisqapi, chay jefa nisqa karqa chaypi curiosidad kapuwarqayku. Askha cajones karqa. Chay cajonesta rikuspa qankuna imatataq piensankichis? Ah, uj día noqapis chay cajón ukhupi kasaj nispa. Qankuna imatachus piensankichis? Noqa chay curiosidad nisqa tiyapuwarqa. Ima cajonpitaq kasajri nispa. Qankuna imatachus yuyankichis mana yachanichu, pero ajinata noqa tapurispa karqani. Chay cajón siendo noqapaq kusa kanman allin k'achillachus hina nispa, mashkhataq cuestan señora nispa. Ah, 5000 bolivianos ajina valen nispa. Chanta, ah, hina karuchu. Ah, 10.000 kama ajina tiyan nispa. Chanta qayna hermana Viquita sa ajinata rikuspa askha t'ikaswan ajina muyuspa karqanku warmiywan nuqa wañu niraj wañushajtiy askha t'ikasta jap'inchis imaraykutaq nuqa chay hina t'ikas askhata nuqanchis jap'inchis kusa kanman ñawpaj kawsashajtinchis jap'inanchista chay t'ikasta nispa. Chanta piensachiwanchis ichari hermanos. Ari imaraykutaq kay mundopi nuqanchis kawsanchis ajina watasqas kashanchis chay trabajonchis chay diferentes cosas nisqapi chanta saqespa kay mundota nimapis kanchu. Imaraykutaq chayta parlarqanchis ajinamanta Romanos phisqamanta parlaspa karqanchis. Kaypi kanchis justificasqa nisqa feynejta. Hermana Viquipis nuqanchis tiyapuwanchis. Hermana Viquipis chayta uyarispa evangeliota maypitaq kasharqa pay hanaq pachapi familianpis waqashanchus llakiypi takikun. Pero nuqanchis creespa palabranpi Dios tataqta hermana Vicky kay mundotapis saqen pero aswan sumaq lugarpi kashan cielopi nuqanchispis qhepanta rillasuntaj tarinakusunchis jaqay cielopi. Chaypi ñawirispa kay chijllaynin iskaypi chay nuqanchis yaykunanchis tiyan chay fenejta kay graciaman chay imaraykuchus chaynejta firmes kashanchis chanta gloriakuspa chay esperanza chay iglesia gloriannejta Dios tatajnejta nuqanchis ajinata nuqanchis yaykuspa jap'iqaspa kanchis chay fenejta Señor Jesucristonejta justificaspa kanchis tiyapullawanchistaj chay yaykunapaj chay gracia nisqa chayrayku nuqanchis glorificaspa kanchis Dios tatata ichari hermanos chanta hermanos chay cristianos justospaj justificasqa kaspa mana gloriakunapajchu chay graciallapichu kay ñawirispa kay 13pi mana chayllatachu chantawanpis gloriakusunchis chay jatun llakiykunaspi qankuna mayk'ajtaj chay llakiykuna samojtin glorificay atinkichis Dios tataman chamuspa fracasankichis negocioykichispi glorificay atinkichis Dios tataman aleluya amén gracias Dios tatay fracasani gloria Dios tataman nispa ajinatachu ninkichis Dios tatay cancerwan unqusqa kani gloria a Dios aleluya pitaq ajinata atin. Ari kaypi ñawirispa Romanos libro phisqapi mana chay graciallachu chay esperanza ukhupi gloriaspa kanku chay chayamuspa chay sumaq situaciones chay 13pi nin chay jatun llakiykunas kajtinpis nuqanchis gloriakunanchis tiyan imaraykuchus kay hermanos cristianos kaspa justificasqa kaspa imaniytataq mana justificasqa chay fenejta chay Jesucristonejta nuqanchis jap'eqarqanchis salvacionta mana nuqanchisqa gloriakullanchischu chay esperanzapi sumaq kusa kajtinchik chay tribulacionpipis gloriakunanchis tiyan imaraykutaq locoschu kanchis hermanos locoschu chayrayku kanchis hermanos chay tribulacionpi glorianchis kay mundopi tal vez creenku kay mundopi Señorpi chay mañaytapis atinkuman chanta llakiytapis imaraykus fracasaspa kanku mana kanchu apoyo mana kanchu esperanza ajina urmayuspa jina murmuran quejakun llakikun tukuy ima ichari hermanos qankuna hermanos justificasqa ujinata mana gloriakullanchu chay esperanzapi chaytapis waj runa chayta ruwan kay esperanzapi pitaq mana glorificakunqachu Dios tatapi tukuy ruwanku. Chay tribulacionpi pitaj atinman glorificayta Dios Tataman. Chay justos, hermanos, justos, chay justificasqas, chay fe Señor Jesucristo nejta justificasqas, mana gloria kullanqachu kay esperanzapi nin kay kinsapi mana chayllatachu noqanchis gloriakusunchis chay tribulacionespi. Ajinata parlaspa kan kaypi yachaspa kay tribulación pacienciata ruwaspa kan chay tribulación pacienciata ruwan nin chay nin pruebata ruwan nin chay pruebapitaj esperanza tiyan chay tribulación nejta chamuspa kan chay phisqapi nin chay esperanza mana p'enqachinchu imaraykuchus jatun munakuynin Dios Tatajta t'akasqa kasqa sonqonchispi Espíritu Santo nejta chayta qowaspa qowasqanchis. Ya mana chay tribulacionllachu mana chay jatun llakiykunallapichu chanta jamun paciencia chanta prueba chanta esperanzapis chanta chamuspa kan chay esperanza. Chay esperanza mana p'enqachinchu imaraykutaj mana p'enqachinchu? Imaraykutaj mana p'enqachinchu chay esperanza? Chay avergüenza chay p'enqachispa qankunata mayk'ajtaj p'enqachinchis chay pantaspa pantaspa qankuna parlaspa karqankichis ay allin vergüenza ichari chayta parlaspa chanta mana cubrispa chanta chay pantaspa chay vergüenza allin p'enqay chanta fracasaspa chanta noqanchis comprometekunchis chanta fracasaspa kanchis chayman chamuspa jamun p'enqay chanta kay esperanzapi mana p'enqakun chanta chay munakuynin Dios Tatajta chay t'akasqa kasqa sonqonchispi Espíritu Santo qowasqanchis nin chay munakuynin Señor Jesucristota mana pantarqachu junt'aspa karqa arí chay 2000 watas qhepapi Señor Jesucristo wañorqa chay jatun munakuynin chay Señor Jesucristota jamorqa chayta junt'aspa karqa crucificakuspa karqa crucificasqa karqa wañuspa karqa noqanchis juchanchis nejta chayrayku kay esperanza nejta Jesucristo wañuspa kan junt'aspa kan noqanchis nejta pay tukuy munakuynin t'akasqa kasqa sonqonchispi kay phisqapi nin kay Cristo kasqa débil chanta tiemponpi wañusqa chay impíos nejta chay impíos chay juchasapas chay juchayoj kajkuna frágiles kan chanta Jesucristo jamuspa kan noqanchis nejta chanta wañuspa kasqa nin chanta kay chijllayninpi nin Dios Tata rikuchisqa munakuyninta chay juchas nejta Señor Jesucristo wañusqa noqanchis nejta kaypi confirmaspa kasqa imaraykuchus noqanchis rikuchiwanchis chay jatun munakuynin chanta noqanchis chay salvacionta jap'itawan justificaspa kasqa mana chay esperanzallachu jamun chay esperanzapi chanta gloriaspa kan ah Señor gracias qan bendeciwanki qan yanapawaspa karqanki qan bendeciwarqanku ajinata gloria glorificaspa kanchis chanta jatun llakiy jamojtinri hermanos imatataj ruwanchis imatataj ruwanchis ay noqa fracasarqani ay cierto mana kapuwanchu esperanzay ay imaraykutaj Dios Tata kayta ajinata permitispa kawan ajinata humillakuspa chay cristianos chay tribulación chay jatun llakiypi imatataj ruwanchis glorianchis amén hermanos chay jatun llakiykunaspi noqanchis glorianchis Dios Tataman imarayku Dios kay tribulación prueba jina noqa confiaspa kasaj Dios Tata Junt'aspa paypi wakichispa karqa kayta pay payllataj chayrayku chanta jamun esperanza nisqa chayrayku Dios tata solucionanqa chayrayku kay tribulación kay jatun llakiypi pay munan llank'ayta pay rikuchiyta munan Dios tata yanapawanqa yanapawanqapuni chay esperanza kajtin chay esperanza ma p'enqachinchu imaraykutaj ma p'enqachinchu mana pantanchu mana pantanchu junt'anqa cheqanmantapuni junt'anqa Jesucristo jamonqa wañoj chanta noqanchisnejta wañorqa juchanchisnejta chay chijllaynin jisq'onpi justificaspa kasqaña chay yawarninpi chay paynejta kasunchis salvos chay iramanta. Amén hermanos. Noqanchis jap'aqananchis karqa chay pantayta imaraykus noqanchis juchallarqanchis juchatapis ruwaspa karqanchis mana chanta chay esperanza Jesús noqanchista munakuwanchis chay promesa nejta jamuspa kanqa chanta jamullasqataj chay 2000 watasña pasasqan chay 2000 qankunapis ajinachu manachu kutichimunaykichis amén nispa chay tribulaciones quejaspa murmuranchis quejakunchis ay mana iglesiaman risaqchu imamanta risaq chay jinata congregaspa chay ajinatachis murmuraspa kanchis quejakunchis ama noqa uyarisaqchu pastor Andresmanta uyarillanipuni ay nispa chay iglesia falsopis kanman nispa ajinata murmuraspa kan quejakun kunan diamantapacha mana risaqchu chanta waj iglesiaman rispa chay jatun llakiykunaspi creespa Señorpi chay chay fe nejta noqanchis kanchis salvos glorianchis chay tribulación nisqapi chay tribulación nejta poqoy tiyan imatataj poqon paciencia prueba esperanza nisqata chay esperanzamanta imataj jamun mana kanchu aswan mana p'enqachinchu chay esperanza qonqa 100% imatataj ruwanqa junt'aspa kanqa arí Dios tata kachamuspa wawanta chay wañuspa kan juchanchisnejta tukuy juchanchista pay pichisqaña mana noqanchispata juchanchisllatachu chay noqanchis khuska kaspa compañaspa chanta chay esperanza mana p'enqachinchu Señor Jesucristo wañusqanta. Amén hermanos. Chanta kay paqarinpi noqanchis ñawirispa kanchis Génesis 15 nisqa libropi chay visitaspa chay familianta hermana Viquita chay noqa oraspa chay familiannejta chay tuta qayna ch'isi uyarerqanku wakinkuna atinkichis conectakuyta Dios tatawan. Kay paqarinpi noqanchis ñawirinchis Génesis 15pi kay Abraham karqa comunión nisqa Dios tatawan Abrahamwan chay uj ejemplo chay Génesis 15pi imaynatachus Abrahamwan Dios tatawan parlarikuspa kanku chay comunionpi chay comunión nisqapi Abraham jap'eqaspa kan chay justicianta Dios tatajta chayrayku kawsayninchispis kinsa chay matrimoniospi chay chantapis inti chay papasnin chay wawasnin chanta compañeros ukhupipis imaynata chay Diostawan parlaspa kan ichari chaypi cambiaspa kan niraj parlashajtinchis Dios tatawan chanta parlarispa comunionta ujina kanchis mana kikinchu kunan noqanchis ñawirispa kan 15 Abraham niraj parlashajtin paypa tiyaporqa jatun llakiykunas manchikuykunas Manachu ñawinrinkichis, hermanos? Abraham sonqonpi Abrahampata imataq karqa niraj parlananpaj manchikuy, chantá jatun llakikuy, chantapis queja, murmuración ima. Dios tatawan niraj parlashajtin karqa chay. Cambiarqachu manachu chantá cambiaspa karqa ichari chay uj milagro, hermanos. Kay paqarinpipis, hermanos, kay warmi niraj chay comunión kashajtin imataq kapun? Manchikuy. Manchikuy. Pipajta tiyan chay manchikuy? Queja, murmuran tiyapuwanchis ichari mana matrimonio ukhullapichu. Wawasninwan chay tukuy chay sonqonpi tal vez tiyan Génesis libro 15pi chay comunión nejta imaynatataq cambiay atinman, imaynapi parlay atin, imaynatataq comunión ruway atin. Chay 15yojpi imaynataq nin chayta explicaspa kanchis kawsayniypipis kallanqataq chay matrimonios chay maqanakuykunas manchikuykunas tiyan chaytas murmuran quejakun rabia kay chay t'aqaynin 15yojpi chay comunión kajtin imaynataq chay kawsaynin kanqa chay matrimoniopi imaynataq kanqa. Imaynataq kanqa, hermanos? Ya, qhawasunchis 15 15yojpi. Kaypi nin sonqonpi Abrahampata imataq karqa, hermanos? Chay Abrahampi imataq kan? Kaypi nin ama manchikuychu Abraham. Imataq tiyan? Manchikuy kan. Ari Abrahamta Dios tataqta rikuspa Dios tatata manchikuy tiyan. Ama manchikuychu nin ichari manchikuy. Imataq temornin tiyan Abrahampata chay kutichisqa Abraham, Señor Jehová, imatataq qowanki? Ajinata nispa chay mayordomo nisqa wasiymanta chay Damascopi Eliezer nisqa. Imataq manchikuynin tiyan, hermanos? Tukuy kapuwasqanta entregaspa kasqa esclavoman. Imaraykuchus fracasaspa kani manchikuyniy tiyan, p'enqakuyniy tiyan. Chay kaypi rikhatinsi chay ñawrispa uj iskay kinsata paypata tiyapun manchikun chanta llakikun anchata chanta rikhatinchis allin ancha quejata rabiatawan imaraykutaq qanma qowankichu nispa qankuna rikhatinkichis hermanos piqtataq chay sonqon Abrahampata chaypipis Dios tata parlaspa karqa Dios tata sonqonpi imataq tiyan, hermanos? Chay chijllaynin ujpi qhawarisunchis chaynajta jamusqa chay palabranin Jehovajta Abraham nispa visionpi jina. Abraham ama manchikuychu pay manchikun ichari llakikuykunasnin mana kanchu chay paz. Chayrayku Dios tata parlaspa ama manchikuychu, ajinatachu parlasqa Abrahamta. Imaraykutaj ajinata parlasqa Dios tata? Ama manchikuychu Abraham, imaraykutaj ajinata parlasqa? Chay uj wakinkuna ninku, hermanos, pastor, mana kapuwanchu mikhuna. Ama manchikuychu hermanos. Sirvenchu manachu kay palabray? Hermanos tiyapuwan yarqhay, pastor yarqhayniy tiyan chanta pastor uyarispa manachu kanchu Dios tata ama manchikuychu. Chayrayku kay chay palabra yanapanqachu manachu yanapanqa. Pero kay yarqhayman ajina mikhunanpaj mana ari. Pero imaynatataq yanapanqa? Chay t'antata quspa ah mikhuy, ah kay mikhuykuy kay t'antata nispa quspa wakinkunapis ari pastor mana kapuwanchu pasaje ama llakikuychu. Pero mana pasaje kajtin imaynata mana preocupanqachu. Chayrayku imaynatataq yanapanan tiyan. Bolsilloymanta urqhuspa ah kay Dios bolsilloymanta urqhuspa chay chayman rispa kanman. Kaypipis kikillantaj Dios tata nisqa ama manchikuychu Abraham. Qan sirvinkichu manachu sirvinki. Abrahampata tiyapun manchikuynin hermanos. Allin kunan Abraham manchikuynin tiyan. Pero Dios tata parlaspa kan Abrahamta. Ama manchikuychu. Kay ñawpajpi lluqsin. Mana manchikuychu Abraham. Nuqa kani escuduyki. Y galardonniyki kanqa hatun kanqa. Ama manchikuychu. Nuqa kani escuduyki. Pillapis dañasunqa chay nuqa kani escuduyki nuqa waqaychasqayki nuqa. Qan imaraykutaq manchikushanki chayrayku ama manchikuychu nuqata qhawariway nuqa kani escuduyki. Chantapis galardonniyki ima tiyan ama manchikuychu ama piensaychu pobre kasqaykita. Qan nuqa kani galardonniyki chayrayku Dios tata misma explicaspa chay Abrahamman kaypi rikhuri atinchis. Abraham chanta Dios tata. Ajina chay ujina ima diferencia tiyan Abraham kunan tiyapun manchikuy imaraykutaq manchikuy tiyapun kaypi chijllaynin iskaypi explicaspa kan Señor Jehová imatataq quwanki kaypi kaspa nuqa mana wawasniyuq purishanichu sunqunpi Abrahampata imataq tiyan Señor mana imatapis quwankichu imatataq quwanki mana wawayuqchu purishani kawsashani chay chijllaynin kinsapi nisan mana quwankichu kay esclavo nacekusqa kay wasiymanta qan ma quwankichu chayrayku mana kan chay chay esclavollata qusaq nacekuspa karqa wasiypi chayta chaypi rikun atin chay Abraham imaynataq sientekun kunan manachu sientekunkichis ya nuqanchis yaykuy atinchis aunque qankuna manapis Abrahamchu kankichis ichari chay comunionpi Dios tatawan Abraham ima parlaspa chay parlaspa chanta qhawaspa allin machikuynin llakikuy tiyan chay uyanpis as mana allinchu sunqun niqta Abraham imaraykutaq manchikunki nispa Dios tata tapurisqa nuqa ama manchikuychu nuqa kani galardonniyki nispa nuqa hark'asqayki ni pipis daño ruwasunqachu ni pipis qankunata nuqa kani galardonniyki ni pipis qanta chay allin esperanza tiyan chay munakuynin Abrahamman chay Abraham imaynatataq kutichin qan imatataq quwanki mana wawasniyuq purishani kay esclavo wasiypi nacekuspa kan pay nuqa qusaq kapuwasqasniyta. Chay sonqonpi Abrahampipis karqa uj. Kay paqarinpi tumpa difícil entiendenay. Ari, Primera de Juan ujpi ujmantapacha ñawirisaj. Tarinkichischu Primera de Juan nisqata? Kay ñawpajmantapacha kasqa chay uyarisqanchis noqanchis rikusqanchis ñawisninchiswan imatacha noqanchis as chay makisninchiswan llujchaspa chay verbo kawsaymanta nisqata. Kaypi explicasawanchis chay palabranta Dios tatajta chay palabra vidajta nisqa chay verbo chay kawsaymanta parlashan. Pero kay Bibliapi ajnata imaynatataq qhelqasqa kashan rikunchis. Chantá uyarillasqanchistaj nin. Imatataq parlashan Bibliapi rikusqanku nin. Chantá uyarisqanku. Imaynatacha uyarisqanta chayta parlasharqa chayta noqanchisman parlayusawanchis chay iskaypi nisan chay kawsaypi manifestasqa kashan chayrayku rikuspa chantá testificaspa watejmanta qhelqasqa kashan rikunchis chantá testificasqa chantá anunciaspa kasqa chay vida kawsay wiñay wiñay kawsayta chantá kasarqa chay pasunwan chantá chay manifestakusqa chayrayku rikusqa nin rikusqanchis uyarisqanchis imatataq uyarisqanchis imatataq rikusqanchis palabran Dios tatajta nisqa Dios tata chaypa pasan wawanpis chay Jesucristo chay kawsaynin chay verbo kawsaymanta nisqata kay chijllaynin kinsapi kaykama confundikuspa kaypi aswan clarituta entiendenchis. A ver ñawirisunchis khuska hermanos. Ima niytataj munan Primera de Juan uj ima niytataj munan uj iskay kinsa rikusqanchista chay rikusqanchista uyarinchis ima chaytawan noqanchis willaspa kanchis imaraykus comunión kananpaj noqanchis y kay comunión noqanchiswan chaypa pasan y con wawanwan Jesucristojta chay palabra imaynatataq parlasawanchis willasawanchis noqa rikuniraj nin rikunchisraj nin chantá uyarinchis nin imatacha rikunchis uyarinchis achayta willananchis tiyan piman qankunaman noqanchisman imapaj imapajtaj chayta parlasanchis qankunaman imapaj yaykunanpaj imataj kanan tiyan comunión chay comunión kajtin chaypi Dios tatanchis rikunqa chaypi kanqa Señor Jesucristo chay maypi comunionpi pinejta chay picha uyarinkichis chaykunata confundikullanchikchischu kay nisan kaypi watajmanta kayta noqanchis kay mensajeta uyarispa kanchis paymanta chayta willananchis tiyan Dios tata k'anchay imana kanchu laqha chaypi chay Primera Juan uj phisqapi chay imatacha rikunchis chayta noqanchis uyarispa chantá willaspa ichari hermanos chantá pitaq uyarisqa pitaq rikusqa chaypi yacharqanku sumajta paykuna noqanchis picha rikunku chay nigrin chayta anunciaspa karayku imatataq willaspa karayku Dios tata k'anchay imana kanchu ni mina jina chay tinieblas nisqa ari Dios tata chayta willaspa ichari hermanos chay chijllaynin suqtapi noqanchis ninchis comunión kapuwanchis Paywan purispa chay laqhapi purinchis chay llullakunchis mana mana arí kay paqarinpi chay comunión nejta parlasaj Génesis 15 nin pitaq parlasan Abrahamchu chay comunionpi chay Abraham chay graciata jap'iqasqa nin kikillantataq hermanos kaypi uyarispa kankichis rikuspa kankichis willankichis chay chay uyarinankupaj chay uyarinankupaj chay comunionpi yaykunanku tiyan chaypi rikuspa kanqa papasu Dios tatata wawanta Jesucristota ajinata kaypi atinkichischu wakichiyta parlaspa mana mana comunionman yaykunkichis chay mana rikuy atinkichis chay comunión aswan importante chaypi chay phisqapi nin ñawirispa kay mensaje uyarispa kanchis anunciaspa kay inipipis kanchu chay tinieblas paypi chay comunión kapun chay paywan mana kanchu chay tinieblaspi puris chanta llullakuspa mana noqanchis practica atinchis chay cheqanmanta chay comunión nejta explican hermanos kaypi nin tiyapuwan comunión nin pero purispa kayku maypitaq purishayku chay laqhapi purishanchis chaypi mana practicasanchischu chay cheqanta verdadta mana kanchu chay cheqanmanta mana verdad kajtin imaynatataq tiyanqa llullapi mana falso ajinata tiyaspa kanqa kay phisqapi ñawirispa hermanos Dios tata luz k'anchay nin paywan chayqa mana kanchu chay tinieblas imataq chay tinieblas hermanos imataq tinieblas hermanos chay laqha chay imaniytataq munan ajinata parlaspa kanchis imataq chay tinieblas nin chay mana luzwan chay tinieblas ukhupi mana entiendey atinchis hermanos mana kanchu luz nisqa kaypipis ajinata willaspa kan San Juan libropi ujpi San Juan ujpi tarinkichis hermanos ñawpajpi kasqa chay verbo chay verbotaq kasqa Dios tatawan chay verbotaq kasqa Dios tata kay verbo chay verbo kasqa Dios tata nin chayrayku wakin tal vez creenkuchis milagrospi sanaciones prosperidad chaypis obran Dios tatajta pero aswan cheqanmanta imaynatataq creenchis Dios tatapi creenanchis tiyan imatataq imaniytataq munan chay verbo creenanchis tiyan cheqanmanta chay palabrapi chay niyta munan creenanchis tiyan Dios tatapi Dios tatapi creena imataq hermanos wakinkuna creenku milagrosta sanidadmanta chay prosperidad kanamanta ajina chay obran Dios tatajta pero aswan correcto creena chay aswan importante kay runa creespa kan cheqanmantapuni Dios tatapi pay karqa paynejta tukuy imapis ruwasqa kasqa chaypi kasqa chay kawsay chay kawsaytaq kasqa chay k'anchay chay runaspaj nin kaypi k'anchaymanta willaspa kasawanchis chay chijllaynin phisqapi nin chay k'anchay chay laqhapi k'anchaykun chay laqhatajri mana atinchu atipayta chay k'anchayta. Chayrayku chay Juan el Bautizamanta parlashan, chay jamusqa kasqa testimoniota qonanpaj chay k'anchaymanta tukuy creenankupaj paynejta, chay k'anchaynejta. Pay apachisqa uj runa Juan nisqata chanta mana kapuwarqachu. Ajina cosalla, a ver chijllaynin 6tapi. Chay tukuy creenankupaj paynej pay luznejta. Ajá. Chay Juan el Bautista explicaspa kasan pitaq chay luz, pitaq chay k'anchay, chay jisq'onpi chay k'anchay cheqanmanta chay k'anchaspa kan lliphirispa tukuy kay mundopi jamuspa karqa kay mundo ukhuman. Chayrayku kay mundo ukhupi k'anchaspa kan chay chijllaynin 10pi jaqay mundopi kasharqa, kay mundotaj ruwasqa kasqa paynejta, imarayku chay mundo mana rejsisqachu. Chay payman jamusqa pitaj parlaspa kasan kay versículo 12pi nin. A ver ñawirisunchis. Tukuy picha jap'ejkuna creespa sutinpi chay pay Dios tata qosqa potestad nisqata sumaq kanankupaj. Kay luzmanta verdadero k'anchaymanta pimantaj parlasan. Jesucristo parlaspa ichari pay karqa uj k'anchay jina k'anchaspa tukuy mundoman. Picha mana jap'eqankuchu chay k'anchayta chay entonces laqhapi kasanku chay laqha niyta munan mana luzwan mana k'anchaywanchu purin ichari hermanos sumajchu chay k'anchay mana kanchu. Chayrayku mana jap'eqarqachu Jesucristota, mana karqachu Señor Jesucristo. Chanta kay chijllaynin chay palabran nejta Dios tatajta. Chayrayku chay chayrayku noqaykupi rikuspa chayrayku k'anchay verdadero Jesucristo chay paypaj ukhunpi pitaq karqa palabran Dios tatajta tukuy chay explicaspa kan kay Bibliapi chayrayku kaypi k'anchay pimantaj parlasan Jesucristoman ichari chanta palabranta. Chayrayku entiendespa chayta chayrayku noqanchis leespa kanchis kay k'anchaynin nin noqanchis uyarinchis paymanta nin. Mana ni pipis kapuwanchis chay tinieblas nisqa. Ninchis tiyapuwanchis comunión paywan chay k'anchaypi chanta pero laqhapi purishanchis chay llullakunchis chay tinieblaspi purina chay ima niytataj munan hermanos mana kanchu sonqoypi Señor ima niytataj munan mana kanchu palabra noqapi. Chayrayku kay chay laqhata jap'ispa pay chay runas paykuna kawsaspa chaypi tiyaspa chayrayku tinieblaspi kasaspa imaynatataj kawsay atisunman hermanos ari fracasaspa ichari ari manchikuynin ari fracasanqapuni pero chay laqhapi watejmanta luz k'anchan chay chay k'anchayta jap'ispa chay k'anchan ichari chay luz chaypi rikuspa watejmanta kay qanchispi hermanos luz k'anchaypi purin chay imaynatachus pay luz K'anchaypi kasan chay kapuwasunchis comunión ujwanpis ujwanpis. Chay yawarnin Jesucristota chay wawannejta pichaspa kawanchis tukuy juchanchismanta. Kaypi parlawanchis purishanchis laqhapichu k'anchaypichu acha iskay lluqsin ichari qankunapis ñawirinkichis Bibliata ari tinieblaspi purinchis chay laqhapi imaniytataq munan mana kanchu palabran aswan confiaspa kan pensamientopi chay kawsay tinieblas laqhapi chayrayku sufrispa kan rabiawan quejakuspa pero k'anchaypi purinchis chay hermanos imaniytataq munan chay k'anchaypi purispa imaniytataq munan tiyapuwanchis chay palabranta creespa palabranta sonqoypi chay guiaspa noqanchista tiyapuwanchis chay k'anchaypi laqhapi tiyan kawsanchis chay mana palabra kanchu noqaj piensayniy sienteni imacha chay piensayni achay pusaykachawaspa kawan mana sumajchu chay chayrayku kaypi nin luzpi chay k'anchaypi purisun chay comunionpis kapuwasunchis ujwantaq ujwantaq nin wakin palabra imanintaq purinchis kay runa chay comunión ukhupi ichari purisunchis k'anchaypi chay tiyapuwanchis palabra ichari chayrayku tiyapuwanchis chay comunión ukhupi imatataq ruway munanku chay comunionpi comunionllatachu ruwankichis qankuna ajinallatachu nispachu ajinata sapallanchik parlan ari wakinkunas tiyan parlanku nispa sapallanku parlanku ari sapan parlan wakinkuna chay k'anchaypi purejtin imaniytataq munan comunionpi kawsani kay iglesiapi tiyapuwan chay áreas cargos tiyan chayrayku imaynatataq ruwasunchis tal vez ma yachanchischu ma entiendenchischu sumajta imatataq ruwanchis reunionpi tapurispa consultaspa chay comunión nisqapi chayrayku sonqonchispi noqanchispata tiyapun chay palabran Jesucristo chay comunión nejta transmitenqa parlanqa ichari hermanos chayrayku noqanchis manachus kapuwanchis sonqonchis palabras chay laqhapi purishanchis chay problemas nejta mayaykojtin comunionpi chanta chay laqhallapipuni kawsanqa comunionpi kaspari kay sonqoy imata Abraham mana qowarqa mana qowanchu rabiakuni manchikuyniy tiyan fracasasajchu ay p'enqakuni mana wawayoj kaspa imaynatataq kawsasaj qampis tal vez Abraham jina tiyapusunki chay sonqoyki Dios tatawan kaspari parlaspa ya Abraham ama manchikuychu noqa mana parallasajchu noqa kani galardonniyki noqa kani galardonniyki noqapis kayanitaj chay escudoy chanta Abraham uyarispa imatataq Dios tata qowan ari noqa heredaspa kasaj chay esclavo nacikuspa wasipi chanta purispa maypitaq purin ari laqhallapipuni chay piensasqanpi ima Dios tata mana qowanchu mana noqajta kapuwanchu chay piensasqanpi chay laqhapi chay imataq parlanchis chaymanta mana chay laqhapi kajpi kanchu chay k'anchay chayrayku mana k'anchay kan chay laqhallapipuni chayrayku Abrahamanpis mana yaykorqachu chay palabra chay laqhapi kasarqa chay piensaykunaspi imatataq qowan mana kapuwanchu ni waway kikillanpis rabiakuni askha watastaña tukuy wawa tukuypatapis wawasnin tiyapun imaraykutaq noqaman ma qowanchu allin difícil kay nispa Noé ajinata purispa kasarqa chay piensasqan ukhupi chay laqhapi chay niyta munan. Chayrayku Dios tata qhawaspa, Dios tata munan qowayta, noqa kani escuduyki nin. Chanta noqa kani galardonniyki, noqa kani premioyki. Ama preocupakuychu, ama imatachá qan munanki chayta noqa qosqayki, acha chay premioyki. Chanta Abraham ima nispataj kutichisqa? Imatataj kutichin? Mayaykunchu. Dios tatapis nin, noqa kani galardonniyki, escuduyki ima. Ah, uyarispapis Abraham ima nintaj? Imatataj qowan? Mana imatapis, mana imapis kapuwanchu. Ah, chanta Dios tata qhawarispa Abrahamwan allin difícil parlarina Abrahamwan. Allin chayllapi entonces tiyay chay laqhapi quejakuspa. Chanta noqata chejnikuwaspa, Dios tata uj wawitallata qowan, ay wakinpata 20 wawasnin tiyan nispa. Pero Abraham mana uyarejchu. Chanta ay Abraham manas jina allin duro, manas atenqachu. Chayrayku Dios ima nisqataj saqerpanchu? Dios tata saqerpanchu, hermanos? Chay terrible Abraham, chay piensaynin allin talo, allin aycha cuerpopi kawsan, waj runapi, entonces noqa wajwan parlas nispachu Dios tata riporqachu. Imatataj Dios tata ruwasqa? Qhawarisunchis, a ver. Génesis 6pi, Génesis libropi 15pi. Abraham parlan. Chanta jamusqa nin palabra Jehovajta, mana heredankichu kayta, chanta mana chay 15pi 3pi parlashan. Abraham nisqa rikuspa, ma qowankichu chay prole nisqata, pitaj heredero kanqa uj esclavocha nacekun picha wasiypi chay chaypi parlasan. Chanta jamusqa payman palabran Jehovajta nispa, ama heredankichu kayta. Ima niytataj munan kayni? Esclavo, mana chay esclavoykichu heredanqa wasiykipi kashan chay, sino qanpata uj wawayki kikin heredaspa kanqa nispa. Chayrayku Dios tata imatataj parlasan? Mana heredanqachu chay esclavo. Imaraykutaj chay esclavo heredanqa? Tukuy kawsayniykita pay sufrirqanki, heredanayki tiyan qan wawayki, noqa qanpata kapusonqa wawayki kikin pay heredanqa. Abraham entiendenchu manachu? Qhawaspa chanta ñawinta kicharispa tukuy Dios tata imatataj parlasan, mana imatapis qowanchu nispa. Imatataj nin chay mana kapuwanchu nimapis, chanta imaraykutaj imaynatataj noqa heredasasaj nispa. Chayrayku desesperanza karqa. Imaraykutaj mana uyarinchu, imaraykutaj mana llojsinchu chay laqhamanta. Abraham imaraykutaj mana llojsinchu chay laqhamanta. Qan piensankichu mana kapusonqachu wawayki, noqa viejo kani, chay piensaypi kashan chay oscuridad. Chay oscuridad imaraykutaj mana llojsinchu chay aceptay chay k'anchaypi. Chanta automáticamente llojsenqa chay laqhamanta, mana necesariochu esforzakuna chay laqhamanta, mana necesariochu solucionana chay laqhata, allin facilito, pero chay laqhamanta llojsinaychispa imatataq ruwanaychis tiyan, hermanos? Allin facilito, allin fácil. Imataj jap'iqana chay k'anchayta, chay jap'iqaspa chay k'anchayta, chay k'anchan, chayrayku chay laqha riponqa. Chayrayku San Juan nin chay verdadero luz k'anchan nin kay mundopi. Noqanchis ma atinchischu tal vez llojsiyta chay laqha ukhumanta, intentaspa chay Abraham jina watejmanta intentan, intentan, pero ma atinchu, mana ay p'enqakuni, mana qowanchu, mana wawaypis kanchu, allin miserable jina kashani, allin p'enqaypi, pero pay ma atinchu sapan. Chayrayku Dios tata munan yanapayta. Chayrayku pay parlaspa Abraham entiendenchu manachu? Abraham aceptanchu manachu? Chayrayku hap'ishallampuni piensasqanta chay tinieblas ukhupi. Ay Dios tata qowaspa kan allin esperanzata, imatataq ruwasaq? Chay última imatataq ruwaspa kasqa Dios tata? Ay chay sonso hina explicaspa imaraykutaq mana entiendenchu nispa. Nuqa qoy atiyki tukuy imatataq imaraykutaq qan mana atinkichu lluqsiyta nispa. Ya hap'isqa makinta ya hap'iy nispa. Chayrayku Dios tata hap'iqan hap'isqa makinta. Chanta Dios tata imatataq ruwasqa? Ya lluqsiy lluqsiy. Haqay patapi imataq rikukun? Abraham rikusqa pataman imataq kasqa? K'anchaykunas lliphirisasqa chay estrellas. Ah, entonces yupay. Imaraykutaq yupasaq nuqa nispa. Ay qan yupallay qan yupay uj kutitawan. Imaraykutaq Dios tata parlan? Imatataq nuqa ruwani malta nispa. Nuqayku kaypi seminarista ukhupi parlayku kay Génesis 15pi hina rich'asqa tiyan. Seminarista lluqsin. Lluqsin chay k'anchamanta piensan. Nuqa munani tiyayta nuqapaq kusikuypi kawsakuy munani. Chay Bibliapi nin maldicionpi qankuna kawsanki qan kikinpaq chay maldición hamunqa. Imaraykuchus chay sufren nuqanchis chanta familiaman chay qayllaykuspa nuqaman tukuytapis nuqapaq wañuchin chay débil nuqapaq. Pero kawsaspa Señorpaq ah chay felicidad kusikuy allin hatun chay. Ah qan kusisqa kanki qanllapaq kawsay. Ah nuqa kawsaspa kani imaynataq chay resultado kanqa? Allintapuni nuqata sufrispa kan. Chanta nuqa familia chaypi sufren. Chayta Satanás churasqa. Ah chay parlayku nuqayku seminaristasman lluqsin. Chanta manapis entiendenchu hap'iqaspa kan chay chay kawsayninta iglesiamanta. Arí, arí nin. Hap'iqanchik manachu chanta? Hap'iqanchik manachu? Mana hap'iqanchik. Ay, nuqapis ah Dios tata imatataq ruwan? Ah nuqa kani galardonniyki, nuqa kani escuduyki. Imatataq chanta parlan? Mana nin. Chanta chay parlaspa imatataq Dios tata ruwasqa? Hap'isqa makinmanta nispa chanta mana Abraham lluqsimunman nisqachu chanta chaymanta Dios tata hap'isqa makinmanta chanta nispa urqhusqa chanta qhaway pataman qhaway pataman imaraykutaq qan kikin nuqa viejo kani mana wawasniykipis kanchu nispa imaraykutaq ajinata qhawanki chanta nisqa yupay nisqa imatataq yupanan karqa? Estrellasta yupanan karqa. Chanta Abraham ñawpaqpi imatataq yupasqa? Chay nuqa yupasaq imatataq 1, 2, 3 nispa. Mana entiendespa yupasqa 1, 2 maskhataq imaynatataq nuqa yupasaq imaynatataq Dios tata suyaway mana 1, 2, 3, 4, 5, pachaj, pachajkuna ajinata yupaspa chanta maskhataq Abraham mana yupay atinichu Dios tatay allin askha nispa. Allinchu? Allin askhachu? Arí. Chay estrellas hina arí hermanos. Dios tata qoy munan. Imatataq qoy munan? Chay achay chay sonqon Dios tataqta. Chay ni ujpis sonqonpi. Chay imposible nispa piensan, pero Dios tata urqhuy munan chay laqhamanta. Chayta Chanta uj yupaspa uj iskay kinsa nispa yupaspa chaypi Abraham creespa karqa creatarqa. Imatataq aceptasqa Abraham? Ya qhawarisunchis lluqsispa kayta ñawirispa tukuy kayta ñawirisunchis hermanos. A ver, yupasaqtin Abraham chanta pay entiendespa kasqa ah ya nuqa tiyani maypitaq tiyasqa ah nuqa tiyasarqani laqhapi tinieblaspi piensasqay ukhupi mana nuqa atinichu Dios tata mana quwanchu ajinata piensaspa chanta piensaspay uj iskay kinsa tawa pay munarqachu yupayta manachu mana pero Dios tata bravo kasarqa chanta yupaspa ya chay estrella uj iskay kinsa tawa chay estrella wawasnin jina ah Dios tata chayta qoy munan Dios tata qoy munan ah mana Dios tata tukuy ima ruway atin Dios tata tukuy poderninwan 30.000 1 millón wawas waw imaynachus kanqa ah warmipis imaynatataq askhata jinata aguantan ah Dios tata atinqa ah amén aleluya chanta Abraham imatataq ruwasqa aceptasqa imatataq aceptasqa luz k'anchayta k'anchay yaykuspa chanta achay chay suqtapi ima nintaq ujpi ñawirisunchis creespa creesqa nin Jehovaman y chanta yupasqataq chay justicia nisqa yupasqa kasqa amén hermanos kay suqtapi allin importante chanta pay yupasarqa ñawpaqpi mana atirqachu entiendeyta imaynataq yupachiwan ah Dios tata sufrichiwan ah molestallawan ah ni modo yupasaq nispa uj iskay kinsa chaypi yupaspa ah chaypi Dios tata imaraykutaq yupachiwan ah yupaspa uj iskay kinsa manapis kapuwanchu ni uj wawaypis chay estrella chayta Dios tata qoy munawan imaraykutaq nuqa chayta sufrini chay sufrispa nuqapi creespa chay piensaspa nuqa kawsani chay kawsaypi nuqa miserablepi chanta karunchaspa wich'uspa piensasqanta chanta aceptaspa creespa chayrayku ñawirispa kay suqtapi creesqa nin Jehovaman chayrayku ancha importante hermanos nuqanchispis creenanchispaq primeritupi ruwananchisraq tiyan creenanchispaq Jehovaman creenapaq imatataq ruwanan tiyan hermanos imatataq ruwanaychis tiyan imatataq ruwanaychis tiyan creenapaq ruwananraq tiyan Abraham jina Abraham chay tinieblas ukhupi chay laqhapi difícil piensasqaypi imaynatataq wawasniy kapuwanqa viejoña kani ah Dios tata mana munakuwanchu ah difícil chay laqhapi kawsasarqa pay ichari chanta creespa pay Jehovapi chay creenapaq pay ruwananraq tiyan imataq chay hermanos ari ruwanan tiyan imatataq ruwanan tiyan ah lluqsiy lluqsiy uj cuartopipis kanman jina chay patiopi chanta lluqsispa saqespa nuqanchis imaynatachus piensasun chayta chanta lluqsispa chay saqespa yaykun imataq yaykun chay matrimonio ukhupi kunanpi paqarinpi nuqanchis ukhupi chay matrimonio ukhupi tal vez mana de acuerdochu kanchis chayrayku imaraykutaq chay tinieblas ukhupi pensamientos rabias manchikuykunas imaraykutaq imaraykutaq Abraham ari saqenraq chay tinieblas nejta chay razonniy chay piensasqaynejta chay tinieblaspi chay chay ch'ichipi miserable kaspa manapis entiendenichu kay palabran Dios tatajta jina mana entiendenichu pero jap'eqaspa rikusqa imatataq rikusqa ari chay k'anchayta chay justicianta Dios tatajta Isaiaspi ñawirisunchis chay t'aqaynin ujpi. Isaías nisqapi ujpi chay 18 ñawirisunchis, noqa ñawirisaj Isaías uj 18pi khuska ñawirisunchis hermanos 1, 2, 3. Jamuy chanta nispa nin Jehová cuentapi kananchis tiyan juchanchis uj grama jina kanman chay grana jina chay rit'i jina llimphuchasqa yurajchasqa kanqa chay puka nisqataj chay carmesí nisqa jamuspa kanqanku uj sumaj yuraj jina. Noqanchis piensarqanchis ñawpajta juchay allin askha noqa juchallini kaypi Jehová Dios nin waj sonqoy tiyapuwan kaypi Abraham tiyan noqanchispata tiyan chaypi tiyan chejnikorqani kayta ruwasharqani kaypi imanintaj chay imanintaj kaypi imaynataj qhelqasqa kashan hermanos qhepakuy chaypi nerqachu jamuy jamunaykipaj qan saqenayki tiyan chay lugarniykita imapis piensanki chayta saqenayki tiyan jamuy chanta imatataj ruwasun comunión parlasunchis qan ajinatachu piensanki qan piensankichu allin juchay kasqanta maldicionta jap'inki ajinata noqa ajinapi piensani Dios tata imaynatataj piensan kaypi qhelqasqa kashan chay juchanchis kasqa uj grana jina uj rit'i jina kanqa llimphuchasqa yurajchasqa chay juchayki uj grana jina kanman chay imataj chay grana hermanos chay puka chay puka pero Dios tata imatataj piensan chay nieve jina chay rit'i jina ajina sonqo ajina juchanchis puka pero chayta Dios tata llimphuchasqa chay rit'i yuraj rit'ita jina chay yawar chay Señor Jesucristo cruzpi wañuspa chay tukuytaña llimphuchasqa mayllasqaña chay piensasqanchis chay sufrispa kay runas sufrispa kanku kay mundopi qankuna kankichis llimphuchasqas pero runas imatataq piensanki noqanchis mana noqa pukapi yanapi kani ajinata piensaspa condenaspa castiganqa nispa. Chayrayku chanta yupaspa chay piensaspa Dios tatajta imaynata piensasqan kaypi kankuman pukas chay carmesí jina chaypi jamuspa kanqanku uj fruta yuraj rit'i jina chayrayku askha runas laqhapi kawsaspa kashanku chay piensaspa kay paqarinpi allin diferente Génesis 15pi parlaspa kan chay chay ñawpajpi Abraham allin amargurawan rabiawan kasharqa manchikuywan chanta ujmanta 2, 3, 4, 5 parlaspa Abraham cambiakusqa. Chay esperanza chay matrimonio ukhupi hermanos. Chay uj wata manallataj solucionanchu. Imatataj chanta ruwan? Mana rikhuy munanchu. Wasallanta, Kay paqarinpi kay versículos chay imaynatataq chay comunión ruwasunman imaynata chay mana parlay munanichu chanta uyarispa pimantataq uyarini Dios tatamanta chay wajmanta uyarispa chay aceptaspa cambian hermanos amen hermanos chay matrimoniopis kachun chay amigospis kachun compañerospis kachun ari kunan jina chay qhesqapi parlaspa chanta parlaspa mana jap'isqa chay piensasqasniyta chanta aceptaspa cambian. Amen hermanos. Chay Coreapi tiyan educación del intelecto nisqa chay imay chay recreación chay sonqota jap'iqaspa chay educación del intelecto nisqata chay uj programa imachus kanman iskaypi problema kan chay wajan matrimonio ukhupi kan chay wajan chanta parlan chanta imaynatataq parlan warmiraj qan kanki malo ajina ajinata menospreciaspa kan chanta uyaris chanta qosan ajinata qan kutichinayki tiyan nispa noqayku niyku chanta imaynatataq kutichin chay qosan ari ajina nispa aceptananchis tiyan imatataq aceptananchis tiyan hermanos ari ajina qan kanki malo qan menospreciawanki chayrayku noqa noqa chayrayku phiñakuni chayrayku imaynatataq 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 nispachu qampis ajinatachu chanta parlaspa chanta imaynatataq nispa parlan pero qampis ajinata ruwanki qampis ajinata menospreciawanki nispa parlay munan pero chay norma de fuego nisqa chay imaynataj ajina ajina ari ari ajina nispa ari ajina nispa chayrayku primeritupi warmiraj parlan chay tukuy ima phisqata jina tukuy imapi tukuy imata parlan chanta tukuy ima uyarispa chanta tukuy imatataq kutichinan tiyan ari ajina ari ajina disculpaway nispa ari noqa ajinata ruwaspa karqani ajina malo kani ajinata pay kutichinan tiyan chanta chay tukukojtin chanta imataj kan hermano chanta imataj kan chanta abrazakun ujllayukuspa chanta paykuna ukhupi reconciliakuspa kanku chanta chay problemata mana aceptankuchu nimata chayrayku matrimonio ukhupi sufrinku amigos ukhupi compañeros ukhupipis chayrayku chay pujllay chistosopis kanman pero ajina kutichinan tiyan ari ajina cierto nispa ajina nispa sonqon ajina kasan ajina nispa aceptanan tiyan chanta tukuchispa chayta cambiakunku askhas chanta waqarikunku chanta reconciliakuspa kanku ajina fácil pero imaraykutaq mana ruwanchu imaraykutaq mana ruwanchu chay Abraham jina mana imatataq ruwan mana parlallan piensasqallanta parlan mana chay razonnintachu chay ajina imaynatacha parlanchis chayta chay Jesucristopis chay askha kutipi Bibliamanta parlasan justos kasqanchista pero askhas aceptankuchu manachu mana aceptankuchu allin fuerte chay razonninchis chay piensasqanchis chay sutin tinieblas ukhupi kawsana chay tinieblaspi chay sufrispa chanta chay tinieblas imataj Noqa tiyakuni chay chay ukhupi, achay laqhapi, achay tiniebla, mana kanchu k'anchay, mana pipis kanchu guía, ni pipis kanchu direccionaj, chayrayku mana kanchu. Piensan chayta, entonces chayta creen, chayta chay sutin tinieblas nisqa. Kajtin pay asikun. Mal kasajtin sufren, waqan, chanta deciden, deciden. Chay uj chanta ujinaman tukuchin kay paqarinpi Génesis 15pi uyarispa kanchis. Mana hermanoschu chaymanta lluqsina chay laqhamanta. Imaraykutaj Diosata expresaspa willaspa sonqonta Abraham ñawpajpi quejasta murmuraspa manchikuynin karqa. Chanta aceptaspalla Abraham chay kawsayninpi pay cambiasqa. Chayrayku ujinataj arin Dios tata justicianta. Ari instrumentosninta chay jatunta bendiciaspa permitispa kaykama kay paqarinpi noqanchis tukuchinchis. Chay balancemanta.